Omo, una dey see Queen May. The way wey she dey waka, na grace be that, no be moi moi. Who dey there? As she dey land, na you dey see billboard. Wetin dey there? Her own picture, na im dey there. She look, she look, she say, "Ooh, na she be this." This one na person wey dem be wan put for one corner. But Papa God say, "No, your grace na another level. Your grace na another level." Na Queen May be that o. Dey travel all over the world for business. No be to dey open leg, for business, dey build herself. At least una dey watch my screen, make una dey see everything wey I dey show una. I want make una dey see am. Eh? Priceless Hair don still do her own. Omo, she has been there for her ever since this matter of you dey. Even Misiano Skincare, then Anita Joseph, they've all been there for her. Who dey there? Who dey zuzu? Na Queen May, she dey zuzu. Her level, e change. When grace speaks, bullshit, you go keep quiet. This babe dey go from glory to glory. Na grace. Una see the billboard wey Queen May photograph dey. As she fine. Right now, dem dey let us know say the fair go take place 31st of May and 1st of June for Stadium Surulere. So make una come there, make una come buy so many things. The things wey Queen May go bring come for the fair, eh? Affordable. Make una equally go there, go see Queen May by una self, make una shake am, snap photograph with her. She worth am. Woman wey e put her body for one place, wey she no blemish herself, wey be say she coordinate herself, na im Baba God uplift am. Queen May no know say Priceless Hair, dem wan do this billboard for am o. As e come, na im see say, who? This level no be small something o. My darling people, let's be good to ourselves. Let's be honest. Make we open our mind. As una see Queen May so, she get certain things wey she dey do underneath it. Una come hear matter. E dey do certain things. When the time come, we will come unveil am for the social media. Things are going on. Queen May is on top. Na so, my darling people, let's celebrate grace. That's all I can say. Share this video if una love better thing. Those wey love better thing, share this video. That's all it is. Have a nice day, everyone, and bye.